ơ lang bol mơ găp yo, đăp ata kơtip kop pluh Covid-19. Ani bol lam jar mơ ala bon ne srbač srbang, chol pran brua ya tangit ala sra pơar bol lam, tus mơ ala chao lang bol mơ rơ pơnah. Sen sui ne brua ya tangit bol lam ring lơngai gơ̆i, tơm ala anih lơ brua gah bol lam jar Lâm Đồng. Ne ke pơta ơntrơjit ya tangit bol lam gri ngai, tơm ala ntum mơ sa tơm chao. Tu do tăn jai lang bol mơ găp yo sin bal. Bơ pơta duh nus o git wa wơng bơ bol lam, bar na tơm 19 na chao pơnu tơm dra dơng Da Lach, lĕ gơ kol tơm tu tơrgum lơ ơ niam tơđăp mpông công an dra dơng Da Lach tơm trôm măng ngai dul 20 dul. Hala be chao do, geh dơrlŏ tai bơ ti sbơn kuat dra kop pluh. Du na chao lĕ kong 32 ơm tơm hiu jam tai bơ ti dra mơ chao lơ brua. Mơ găm geh rơ chao ntai kơtup ti tơm brua dra kop pluh, lĕ mơ rơp geh ani lơ brua kuang tơm bon Yă, Wơn, Pă Gŏ, kơnhai to brua dơp git ala bơn kuat bol lam, lơ jăt bol lam, ơ het chao lang bol lơ jăt niam. Cái việc tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật á, thì chúng ta làm nó chưa đạt một cái hiệu quả như mong muốn của Đảng. Geh rơ pơta brua kơtup tus tơm pơta ti bol lam. Hiu lơgar ne geh bol lam ring lơngai, mơ chol pran brua ya tangit. Mơ ya, ala pơta do anh kơlui, pal geh ala pơnah chri pơyai, năng jun bol lam ring lơngai tus gơñ, mơ srbač srbang ngăn. Năng brua ya tangit bol lam gri ngai. Jăt kơnhai kơp năm, brua ya tangit geh pơ tus tơm ala anih tia bon. Mơ ya, đăp pơta kơtip kop pluh Covid-19 kal ke. Tơm 20 dul do, mpôl chao lơ brua bol lam ring lơngai jar Lâm Đồng, lĕ sur 9 tum chao lơ brua gah bol lam, pơ ya tangit gơ̆i bol lam ring lơngai, bơ ngai dul 20 dul, tus jơ ngai 30 20 dul tơm jơ hành chính. Sân tơm la bơ ngai 2 tus ngai 6 tơm poh. Nhiệm vụ tuyên truyền thì nhiệm vụ của đoàn luật sư. Cho nên những pháp luật mà tiếp cận tới đời sống của nhân dân. Bol hi guh tus pơta brua ring lơngai tơm lang bol. Be bol lam ring lơngai dân sự, hình sự, hành chính. Pơta duh nus bal mơ kuang bon. Kơnhai to, lang bol Yă Wơn ming la gah hành chính. Ghen bol hi tơrgum tơm brua, ala pơnah to, ghen chao lang bol lơ jăt niam. Lot, ơ di, srleh gung, ghen pal ya tangit. Tơngu me tơm tơlĭt, ala ntum lơ brua gah bol lam tơdang jar, lĕ tơrgum ya tangit mơ ala tơngu me. Be rơchăng du sô pơta git wa, bơ bol lam kơtup tus tơm rai kis chao lang bol. Rlau hơ, geh tơl pran, ala ntum, sa tơm chao jăt bol lam. Git wa wơng rlau lơ jăt bol lam jơ ala chao lang bol. Ơ huan geh pơta Yă Wơn kun jong. Lơ duh tơm lang bol, lơ ơ niam tơm pơta ring lơngai dun ya. Tơrjik bal lơ gơs hiu lơgar geh gơnuar tơm dun ya. Ví dụ như là khi mà cần giao dịch mua bán đất đai gì đấy. Jăt anh, kơtui geh ala jơnao ya tangit gơ̆i bơ bol lam ring lơngai to, dong chao lang bol, git rlau tai bơ sra pơar u tia hiu lơgar. Năng rơgơi pleh bơ ala pơta brua tam phit u tia. Tơkeng hơ, găm geh lơ gơs hiu bơnha, tam pă phăn mơ gơnuar brua. Công ty của chúng tôi là mỗi một năm thì đều có tham gia một cách tích cực. Cái thứ nhất là chúng tôi cũng đã triển khai cái nội dung này cho toàn bộ nhân sự. Kơhuet mơ bol hi lĕ ya tangit tơngu me tus mơ ala chao teng anih. Yong bang ron năng ala chao git năng tus ya tangit. Sa tơm anh lơ brua gah bol lam la dul tơm ala pơta niam ngăn. Lơ pe pơ năng chao lang bol in rơgơi ơm rip mơ git wa wơng rlau tai. Gơs pơnah tơrjik rơs ala pơta kal ke. Ala pơta gơ kol kơt mơ chao lang bol tip, bol hi lơ brua srbač srbang. Brua tam prơgơl srlet brua ya tangit gơ̆i bol lam tơm chao, hala keng jơnao ya tangit tơm mang dun ya, tơm pơta kơtip kop pluh. Kơnhai to rơp dong chao lang bol git niam rlau tai, mơ ala sra pơar bol lam, mơ mpôl chao lơ brua gah bol lam ring lơngai jar Lâm Đồng đơs is, lĕ mơ rơp ya tangit. Rơp geh pơta ơntrơjik tơngu ris chông tơm, tơm brua ya tangit bol lam ring lơngai tus mơ chao lang bol. Rlau hơ, jun ala sra pơar bol lam ring lơngai mut tơm rai kis, du ba geh chông tơm niam ngăn.